Bango berjalan dengan langkah yang anggun di sepanjang sebuah sungai. Matanya menatap air sungai yang jernih, leher dan paruhnya yang panjang siap untuk menangkap mangsa. Saat itu, sungai dipenuhi dengan ikan-ikan yang berenang, tetapi sang Bango merasa sedikit angkuh di pagi hari itu. Bango berkata, "Saya tidak mau makan ikan-ikan yang kecil. Ikan yang kecil tidak pantas dimakan oleh Bango yang anggun seperti saya." Sekarang, seekor ikan yang lebih besar lewat di dekatnya. Lalu Bango berkata, "Tidak, saya tidak akan merepotkan diri saya untuk membuka paruh dan memakan ikan sebesar itu." Saat matahari mulai meninggi, ikan-ikan berada pada air dangkal dekat pinggiran sungai akhirnya berenang ke tengah. Sang Bangau tidak melihat ikan lagi, terpaksa harus puas dengan memakan siput kecil di pinggiran sungai. Makna dari dongeng ini adalah mengajarkan anak untuk tidak bersikap angkuh, karena sifat ini hanya merugikan baik orang lain maupun diri kita sendiri. 这一次我真的睡着了。